İşğal altındaki yarımadanıñ İslâm Terek rayonındaki Jemçujina Krıma köyünde qırımtatar evinde tintüv keçirildi. Yedi saat devamında yerli sakin tükân satıcısı Dilâver Gafarovnıñ evinini tintti. FSB hadimleri saba saat dörtte qapunı yıqıp, evge sürip kirdiler. Evde Dilâver ve ömür arqadaşı buluna ediler. Rusiye telükesizlik hadimleri tintüv keçirilüvini keçirmek ruhset bergen qararnı köstermediler. Dilâverniñ evinde silâ ve narkotik qıdırılğan. Onıñ bilgisayarı, telefonı, vesiqaları, Ukraina ve Rusiye pasportları alındı, kendisi ise Aqmescit SİZOsına alıp ketirildi. Поначалу не говорили, в каком направлении, но потом Başta ne yerge alıp ketkenlerini aytmadılar. Soñra Aqmescitke alıp ketkenlerini attılar. Bir türlü vesiqa qaldırmadılar, telefon, bilgisayar alındı. Soñki qırımtatar tamğası ile bayraq taptılar, dediler.